Makkeda gurutta, aja mupettu mannia gangka silennerenna niat e mancaji pangkaukeng. Nasaba magi masalah malebbiku engka hadir, niat yang biasa kita lakukan biasa rusak, biasa masolang. Meki lao masigi e, mapaccing atitta e, po meka lao masigi e mabbere jama karena idi mi po. Tiba-tiba masalah malebbiku engka hadir, okko matu lalengnge siruntuki pada-padatta, pada melo masigi, tappa engka metto laleng atitta makkeda, "Lebbi makanja muka jene. Saya lebih saleh daripada itu," ite matu. Lebbi makanja kedo-kedona sempajakku daripada ero. Maka lesse idenre iya atie ini menyebabkan niat kita menjadi rusak. Nasaba magai? Ternyata tania karena Allah, melomi lao pertandingan mappitangi kiga kaminang makanja.